Halo guys, ketemu lagi sama gua di Chris Motovlog. Sekarang gua mau unboxing unboxing peralatan kayak untuk pasang HP di helm full face. HP 5,5 inch. Ini barang baru banget datang dari JNE. Gue beli di Tokopedia. Gue juga nggak tahu barangnya bener kan yang dikirim apa enggak. Langsung aja guys, kita buka satu persatu. Pertama kita buka dari kotak ini. Gua nggak tahu ini isinya apaan. Mari kita buka. Packingnya rapi ya. Di sini nggak ada nama barangnya apaan. Smartphone aksesoris, cuman gua nggak tahu. Oh, ada koran. Kita singkirkan. Oh, ini holder ya, holder universal, holder L universal, holder L. Jadi kalian bisa lihat. Ya, itu namanya. Dan ya ini holdernya, kita taruh sini dulu. Terus kita buka yang satu lagi. Karena gua nggak punya action cam, jadi gua mau coba pakai handphone dulu kali untuk motovlognya. Sambil nyicil-nyicil beli action cam. Oh anjir, kebuka gunting cuy. Tripod adapter. Ya, kita buka aja. Kayak gini untuk guys ya. Ya, kayak gini modelnya, ini bisa dicopot kalau nggak salah. Ini nanti pasanginnya di sini nih guys. Kayak gini ya. Kita taruh dulu, amanin sampahnya. Ini namanya tripod mount ya. Tripod mount. Ini yang male-nya. Gue pakai yang male bukan yang female-nya. Kalau female kan ada lubangnya. Kalau ini yang male ya, lu tahu sendiri lah guys ya. Kita buka lagi yang satu. Kayak duit cuy. Ini kagak ada. Oh ini gua nggak tahu ini apa nih. Gua buka dulu baru gua tahu. Mini Mini Lens Pro. Ini yang gue pesen buat wide lens di iPhone gue ya. Tuh, makanya gini. Gue nggak tahu juga bisa dipasang apa enggak caranya. Kita buka aja. Penasaran juga guys.
Ush. Ini ada tasnya cuy. Tasnya begini. Ini lensanya ya. Wide turn fish eye. Oh, gue dapat lensa, 2 lensa ya. Fish eye sama wide turn. Ini dudukannya kayaknya buat di handphone. Terus pasang ini. Ini masangnya dudukannya. Ya pokoknya gitu. Oh, di baut nih guys, ada dratnya. Saya ya ini masangnya gimana ya? Ya gitu dah pokoknya, lagi puter-puter. Ya. Ini masangnya. Ini gua taruh dulu, singkirkan. Dan masih ada satu lagi. Gila, rapat banget. Oh, ini mount setnya ya untuk pivot arm G. Ini J-hook buat dan mounting 3M. Dan ini pivot armnya ya, set deh. Jadi ini peralatan yang buat gua pasang nanti di helm gua nih guys. Ini white lens sama fish eye. Ini buat phone holdernya. Ini apa namanya? Mount setnya ya. Untuk dipasang di helm. Dan ini ada flat mount, oval mount, flat mount. Ini pivot arm. Ini tripod mount, J-hook. Ya. Jadi gue nggak pasang sekarang karena helmnya gue nggak bawa dan gue masih di toko. Mungkin di video selanjutnya gue bakal bikin video cara masangnya di helm full face. Gue pakai helm standarnya Honda kali ya, TRX, buat percobaan. Oke, sekian dulu dari gue. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. See ya.